punyo. And then all of a sudden, an alligator came up and said, hey, Mr. Duck, I'll give you a ride to the other side. When alligator li vini li di, hey, Chef Kana, ma bon ou li sou lot bo, ou et vini ave mon chef? Ou et monte sou dom? And the duck said, yo, you an alligator. I know what you do, man. Is it mon cher? C'est un alligator, yeah, mon cher. No, man. So the alligator said, no, man, I'm good. I like ducks. I like ducks. You doing such a good job leading the other ducks. I wouldn't hurt you. Alligator dit, mon cher, non, c'est pas comme ça, mon cher. Moi, mais canard, man. Moi, je vais diriger l'autre canard. On va faire un bon job. On va faire le père, mon cher. On va monter sous dôme. So, he got on the alligator, and they started going to the other side. And they was talking, having a good time. Everything was great. They monte sous dos, alligator, y a parlé, ou quoi y a bay blague. Tout bagay bien, c'est normal. Yo presque arrivé sur l'autre bord. And they almost got to the other side. And then right then, the alligator turned. Là ça, alligator, ils font tourner. Canard rentre dans l'eau, and the duck got in the water. And then alligator, li hop. Li pon canard. And when they turned in the water, the alligator grabbed the duck by the jaws. Laissa, canard comme ça. Li en bas, bouche alligator. Il dit, mon cher, t'es content de dire, où est même, pourquoi la manger? He said, hold on, Mr. Alligator. You told me you liked me, and you wasn't going to eat me. And the alligator said, man, I'm an alligator. That's what we do. Il dit, mon cher, c'est alligator, oui. C'est ça me fait. Il tout manger, monsieur Kana. Eh bien, ça signifiait, là où mon Dieu s'alliait, les montres s'alliait, ou pas besoin d'entendre, s'allier, ou de connaître, s'allier. When somebody tells you who they are, you know who they are. Don't get tricked by what they say they are. Ok, Konya, nous libre? Nous libre, Konya? Nous parlons pour nous nager, Konya? On entre dans la Bible. So the question is, how can you build a church, the body of Christ, the bride of Christ, if you don't understand its value? Qui j'en nous pense nous qu'à construire l'église? Marie Christ, si vous pas comprendre valeur, si vous pas comprendre prix, c'est même genre j'ai dit Nicodème, ou pas même comprendre ça qui est naturel. Qui j'en pense au qu'à commencer comprendre tout bagaille est spirituel? It's like Jesus told Nicodemus, you don't even understand the natural things. How do you even think you're going to start to understand the things of the Spirit? Nowadays, there's a lack of understanding and resistance to receiving the Word of God. Because once we hear it, once we receive it, once we understand it, we become accountable and responsible for it. It's our choice whether we choose to obey as it's instructed us to do,
It's our choice. C'est je suis. Il y a un manque de compréhension avec une résistance pour recevoir la parole de Dieu. Parce que là nous recevoir, là nous tendons, là nous comprenons, nous sommes responsables avec un comptable pour lui. C'est nous-mêmes qui pouvons choisir pour nous obéir, faire travail là, on soit parfait. Jacques dit, c'est pour nous faire tout ça, parole là, demandez-nous faire. Pas arrêter à écouter seulement. Laisse ça, c'est peut-être nous, n'a trompé. James said, don't just listen to the word, but you must do what it says. Otherwise, you're only fooling yourselves. The children of Israel were so happy to be back home. They were desperate for the word of God. Si mon Israël yo tellement content pour yo retourner la caille yo. Yo te fini l'on côté qui te désespère pour parole bon Dieu. If you read the book of Nehemiah, you see that the majority of the children of Israel were in captivity. Let nous lire Nehemiah. Nous avons plusieurs petits monde Israël yo. C'est esclaves yo te. Yo te l'on pays étranger. Yo t'a servi un roi étranger. They were in a foreign land and they were serving a foreign king. Mais la caillou, tout bâtissement yo t'es en désordre. Temple t'es en désordre. Moun yo, moun pep bon Dieu, t'es en désordre. Back in their homelands, all of their buildings were in disrepair. The temple of God was in disrepair. The people was in disrepair. So quand il faut nous considérer ça, qui j'en peur qu'a fonctionné, là yo pas de Lord. Think about it. How could a people function when there's no order, there's no law? Parce que le livre Moïse là, il peut arriver. C'est Esdras qui vient mener le livre là. Let me show you something. Ezra had to come with the word of God. It wasn't with the people. There was 3 sets of people that left Babylon to go back to Judah. Il y a 3 groupes monde qui quittent Babylone puis ont retourné Juda puis ont fait travail là. Premier monde ils ont quitté l'an 600 about. Ils ont quitté l'an 600 excusez-moi, ils ont quitté l'an 538. Ils ont quitté avec Zerubbabel. So the first group of people, they left Babylon in 538. Premier groupe là. Yo même yo te rentré pour y aller bâtir temple là. Deuxième groupe là, yo quitté 458. 458 BC. 57 années après l'autre groupe là. The second group left 57 years. Oh wait, hold on. 57 years after the first group. You mean to tell me it took them 57 years to build a temple? Ouvrez
voulait dire, il prend 57 années pour bâtir un temple. Qui anniversaire vous faites? They only on the first anniversary. Left not playing? Not playing? Oh, okay, excuse him. Oh, I thought they was complaining. Because they only on year 1. I thought they was complaining. I'm sorry. 57 years later, the second group came. Avec Esdras. The second group. Deuxième groupe là. Premier groupe là, c'est temps pour yo bâtir. Deuxième groupe là. Ça y va faire. Vous ne connaissez pas? Pourquoi c'est depuis décembre de l'année? Nehemiah. Pas vrai? Yes. Deuxième groupe là, c'est moun yo pas restauré. Parce que c'est avec la loi y a fini. The second group, their mission was to rebuild the people. Yes. Est-ce qu'on peut penser pour qui ça 57 années donc un style pas bâti. On y a c'est moun yo fini pour restaurer. Est-ce qu'on peut penser ça? Can you think why in 57 years the temple wasn't finished, but the second group of people was sent to build the people? Parce que tant que mon Dieu, c'est pas avec wash les fait. C'est nous-mêmes. C'est mounio. C'est pas bâtissement. Yes. The temple of God is not made with bricks and rocks. It's made with people. Living people. Hearts, souls, minds. That's why the temple couldn't be finished. The people wasn't ready. Moun yo pas paré. C'est peut-être ça le temple n'a pas fini. La loi bon Dieu, mon bon Dieu, pas dans mi-temps yo. Il pas là. Troisième groupe là. The third group. Pourquoi 15 minutes là presque fini? Troisième groupe là. Nehemiah qui porte le troisième groupe là, 12 années après Esdras porte la loi. Mais, le Nehemiah arrivé, travail en style pour qu'on finisse. So Nehemiah brought the third group 12 years after Ezra brought the law to the people. But the work was still not done. So quand il y a un de tête tout, et si Zeroub, le patron serviteur de Dieu, et si Esdras, patron serviteur de Dieu, pour ça c'est Nehemiah qui pour finir, pour le fin dresser tout le bagage. Ou vraiment de tête, conseil de conversation, il faut faire avec l'Esprit de Dieu. Le monde la bonne réponse là. Mais est-ce que vous avez la pensée que vous n'avez pas de temps? La pensée que vous n'avez pas d'intérêt dans ça. You got to ask the Holy Spirit some questions. You got to talk with the Holy Spirit. You got to have a conversation with the Holy Spirit. Because if you don't ask him these questions, he's not going to give you the answer. So, we see that Nehemiah was sent to build the wall. What we got to understand is that the symbol of the wall is God's protection. That's what it symbolizes. Nehemiah was given the mission to take everything that all the other people had done and finish the job. Nehemiah a une mission pour lui prendre tout ça l'autre monde qui a commencé
pour lui assembler.